Anak muda zaman sekarang sering ngiri. Iya. Hebat juga. Perempuan lu getol-getol banget. Astagfirullahaladzim. Mantap. Supaya jangan komen kita nih kunci-kunci A gimana? Oh, YouTube, nggak ada kotak. Hei, kunci C nih. Gini, Ini mah kunci C, salah. ah, susah main gitar. Lah lu katanya mau belajar. Ah, capek gua mau pulang aja, saya mau pulang aja pulang. Lu gimana, Bud? Di sini tinggal seminggu, enak. Ya alhamdulillah, gue betah. Warganya sih ramah-ramah. Tapi yang gue masih kesel sama preman no, si Cangap. Gara-gara dipalakin. Baru nyampe udah dipalakin. Lu gimana, Nat? Bersih mah, baik sini lingkungannya, ya kan orangnya juga ramah-ramah. Tapi yang gua bete nih, Apa ya? Sinyal ya pasti. Emang begitu Nan, semenjak nih rumah pada ditingkatin. Susah sinyal limari. Bukan Apaan? cewek baik. Nan, lu jadi nggak cewek? Iya, ada. Ada noh orang gang masjid, rela yang biasa di lapangan. Lah, di lapangan. Ngapain dia? Biasa aja berjemur, sinar matahari, sembari olahraga. Emang beneran ada? Perasaan gue gak pernah lihat. Ada itu orang yang suka nyiri. Anak muda zaman sekarang sering ngiri. Iya. Hebat juga. Apa? Gak usah mikirin cewek dulu dah, Nan. Ini jatah gua. Kok jatah lu sih? Jatah gua lah. Kemarin lu, sekarang gantian gua. Kan gue yang buka omongan. Nah, Apa ya jadi udah. lu? Ya udah sih gantian mah ngapa sih? Ah, lu berdua berantem aja. Perempuan lu getol-getol banget. Astagfirullahaladzim. Mantap. Tapi cakep nggak tuh? Ini dari omongan orang terpercaya gua nih, Nan. Ketika dia muda nih, Nan, banyak yang suka sama dia. Ketika zaman dulu dong. Ketika muda. Di zaman Kongo masih perang lawan Belanda. Ya. Eh, jadi nggak mau nggak? Oga itu mah nyanyi. Iya. Baik. Sih. Ngomong. Ini gang sebelah mana ya tuh cewek? Boleh juga nih. Wah, Iya. Aduh. Oh iya kak, ada apaan ya? Iya bener kak, emang nih gang lagi pali. Kok ngapa jadi gagap sih? Gue dengar-dengar dari teman saya di sini ada kosan yang kosong ya? Di mana letaknya? Mbak, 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 Benalu, bekicot, benang, benar. Bud, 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 si Hanan ketemu cewek juga gagap, Bud, Bud. Lah, Bud, lu apa, Bud? Bud, Bud, tarik napas lu, Bud, Bud, Bud. Oh, Bud, tarik napas, Bud. Tarik napas. Weh, ini ngapa nih temen lu? Weh, Bud, Bud, dia kayak orang kesambet udah biarin aja dah. Biarin. Oh, emang kakaknya lagi nyari kosan ya di sini ya? Iya, kebetulan tempat kerja aku di arah sini. Oh. Di mana ya rumahnya? Ayo kak, saya tahu, saya anterin. Eh, lu giliran begini aja lu kagak gagap lu. Ya ngapain namanya juga usaha. Ah, lu. Ayo kak, saya anterin. Di sana nah. Ayo. Mau ngapain lu? Oh, Cang, Cang, sabar, Cang, sabar, Cang. Kampungan gua mau Sabar, Cang. Jadi begini nih, Cang. Gimana gimana? Nih kakak ini nih Heeh. mau nyari kosan di kampung kita nih. Oh gitu. Ini dia mau nganterin si Hana. Oh, aduh. Pikir mau mesum. Buset dah. Suwe banget. Iya. Emang bener mau nyari kosan? Iya kak. Oh. Iya. Oh, mau nyari kosan bener. Mau nyari kosan yang model kayak bagaimana, Neng? Yang mau tidur di dalam, tidur di luar, kamar mandi di luar, kamar mandi di dalam, ada semua di sini pokoknya. Yang biasa aja sih kak. Oh, ya udah kalau mau yang biasa mah ayo dah, Neng, kita anterin. Pak RT, saya ikut ya. Gak usah, lu mah ngapain ngikut lu warga baru di sini, belum tahu area rumah, area-area warga sini. Jadi lu diam aja di sini, ya. Oke? Ntar kalau nggak ikut nggak tahu gimana. Iya bener. Kalau RT tahu bahaya. Eh, Tong, lu diem aja. Gua bertiga ngomong, lu dikencingin kambing kemarin, lu jadi diem aja. Udah hidung lu berdarah begitu. Kagak Pak RT, enak badan. Pantes lu. Pulang sono, minta kerokin sama malu. Lu diem aja, Yang- kalau ditanya sama RT. Yang penting mah duit jajan nambahin. Iya, ntar gua tambahin 2.000. Yaudah, kita ciao, let's go. Ayo kak. Jangan dipegang. Kagak, jam. Ngapa sih dikit aja? Enak. Buset tuh laki. Kalau ngeliat cewek bening dikit aja langsung dia kabur. Habis tuh cewek. Untung aja gua nggak suka laki. Bot, lu kesambet apa nggak? Apa sih nih Bot? Ini anak diem aja. Baik, kira-kira tuh cewek mau nggak ya sama gua? Waduh, ini anak kena hipotermia nih kayaknya nih. Bot, sekarang nih Bot, taruh bentar, gua taruh bentar dulu ya. Sekarang lu tenangin badan lu, tarik napas. Gue tarik, tarik napas, buang. Tarik napas, buang. Wah, lu sakit dah. Ayo dah kita ke dokter dah, Bot, ayo Bot. Buang, Bot, Bot. Ya Allah, berat banget lagi nih, Bot. Bot. Tenang, Neng. Di sini mah kosan banyak. Tenang aja. Pak RT ada aja orang saya mau nganterin juga. Banget lagi sialan tuh. Kucing sialan. Oh, jadi di sono. Iya. RT, kenapa? Kagak, tadi gua pikir temen gua manggil gua. Oh, ya udah. Ternyata. Astagfirullahaladzim. Kenapa? Nan, lupa gua. Ada janji gua sama temen gua. Lu yang nganterin Cynthia aja ke kosannya. Ya udah, bagus dah. Awas lu macem-macem lu di sini lu. Berbuat asusila lu. Gua laporin menteri, menteri apaan tau udah tuh. Enggak, tenang. Ngomong-ngomong lu ada minyak wangi. Mau buat apaan minyak wangi? Udah lu mah bocah, lu bakal tahu urusan gua. Ada gak? Nggak ada. Udah, kalau nggak ada, gua cabut nih anterin yang Cynthia ke kosan. Awas lu apa-apain, Neng. Kalau dia apa-apain bilang RT ya. Enggak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu apaan? Shit. Kenapa Mas? Apa-apa lu, tangan RT bau banget. Lu, yaudah nih, kosannya. Bagus nggak? Oh iya bagus. Yaudah, yuk. Kita ke orangnya aja langsung kita tanya-tanya. Gimana kosannya? Enak nggak? Kok Mas nyaman? Bagus dah kalau cocok mah. Terus jadi tinggal di sini. Jadi dong, kan cocok. Yaudah, terus kita mau kemana nih? Oh, jangan kan Pak RT, pelaminan aja. Mas anterin. Oh iya, tenang ini. Mas Ana bisa dipanggil saya. Hihihi. Ih, Mas, sedih banget sih. Aku udah punya pacar sayang. Akak mau nggak jadi pacar Mas? Ih, Mas baru kenal nembak-nembak aja. Tunggu bentar ya Mas ya. Aku ke telepon dia Mas. Iya, Kak, silakan. Halo Pak. Iya, saya udah pulang. Saya lagi jalan sama pacar saya. Asik. Gimana nih? Pak, selamat malam. Maaf ya Mas, tadi udah telepon dari ibu saya. Iya Kak, nggak apa-apa banget malah. Aduh Mas, baik banget. Mas jadi nggak anterin saya ke rumah Pak RT? Ayo, Ayo Mas, ke rumah Mas. yaudah ayo. Kakak jalan dulu. Iya Mas. Iya. Buset, CRT masih kaos seragam. Cet. Bener apa teh? Gedean sini. Biarin lah, namanya tugas. Si jago tuh pada nih. Wujud, kemana nih manusia? Kamu janji jam 8. Ini belum datang. Assalamualaikum. Lah, iya. Sat, gue dipeluk. Aduh, Bon, muka gua habis. Kemana aja dari tadi? Buset, ditungguin. Baru 15 menit. 15 menit, 19 menit janjinya. Giliran duit aja lu. Ya, duit Cepet beda banget. lagi. Ngomong-ngomong kaos gede banget nih. Ini emang tinggal ukurannya segitu doang. Udah, lu ikutin aja. Kecilin. Ya besok gua sedengin. Ya. Ini ada kopinya nih. Besok tuh ngomong-ngomong besok gimana? Lu katanya mau ngajakin gua meeting nih. Meeting apa nih kita? Itu gimana masalah besok kerja bakti? Ini peralatan kagak komplit. Terus surat edaran gimana? Ya, edaran mah udah beres semuanya, Teh. Ya kalau udah beres mana surat edarannya? Ya ada pokoknya gimana mau ono belum ditebus. Makanya. Gimana gue bisa nebus? Orang lu mah inisiatif. Inisiatif lagi, inisiatif Pakai lagi. duit lu dulu. Berapa sih emang? Sekitar 200.000. Berapa sih itu? Lu gimana 200.000 ngantor? 250.000. Ujuk. 250.000? Emang mau berapa? Malah amat 250.000. Ya mau Ya berapa? udah, lu talangin dulu. Tenang aja, ketemu impas. Ya, temen gundu ketemu impas. Terus gimana soal kerja bakti? Peralatan kita sebenarnya komplit ya. Komplit. Terus Komplit. apa masalahnya nih? Cuman ada beberapa yang kita belum punya. Iya, apa? Seperti pengki. Mungkin udah ada dong. Oke, ada. Terus? Kita minjem. Nggak sapu, Tidak minjemin, jangan lu ngomongin. Sapu hijau sama sapu itu. Sebenarnya kita butuh 20.000 doang teh buat beli Oh, beli apa tuh? Sapu. sapu. Kalau 20.000 mah gua ada. Cuman kalau yang tadi 250.000 gua nggak ada. Lu tahu duit mama ya. Nih, kalau 20.000 mah ada. Assalamualaikum Pak RT. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Deket-deketan. Eh, nih. Gimana? Ada apa lagi lu kemari? Ini dia tuh cocok sama kosannya, mau bikin surat buat pindahan. Buat pindahan. Iya, buat surat sini. Oh, gimana Neng tadi kosan? Enak. Enak kok Pak RT, udah nyaman. Tidurnya di luar apa di dalam? Dalam dong. Oh, di dalam. Oh, begitu. Cewek lu, Bang. Lu gak percaya, Bang? Tanya aja sama ceweknya. Hah? Tujuh. Cewek lu? Iya. Sejak kapan? Tadi baru jadian. Buset, udah melewe banget, sudah kayak mas. Waduh, nangis ya. Ingat bini di rumah. Oh iya, sorry. Ya kan. Lu udah kenalan tapi belum? Belum. Kenalannya dulu. Siapa, Neng? Iya. Lama-lama. Robert. Ya belum kenalan. Aksi, Lama-lama aja. Robert. Ya kan yang namanya Ya elah, perempuan. biasa aksi makan nasi dikit. kotak Robert lu. Ya biasa makan pakai kupon mah kita Elah, begini. ada aja lu. Terus apaan tuh? Telepon, angkat telepon. Ini mau bikin surat pindahan dari sono buat jadi warga sini. Ya udah, ntar gua bikinin. Udah. Emang ngekos di mana, Teh? Ya, mau tahu aja lu, ntar lu satronin setiap malam lagi Ya, nih orang. itu mah beda urusan Ya, ya. jangan, bahaya. Nggak Jangan. boleh. Pak RT, Ya. bentar ya, saya mau angkat Oh iya nih. Jangan lama-lama nih. Halo? Kamu di mana? Orang begini bisa. Oh, di depan gang. Nanti kalau di depan gang, masuk aja ya. Aku di pos kambingnya di situ. Oh iya. Oke. Tadi siapa yang nelpon sayang? Sayang-sayang aja lu. Emang dia udah ngakuin lu sayang. Ya, gue nggak percaya banget. Hai sayang. Nah. Hai. Gimana kosannya? Kamu suka? Suka dong. Tempatnya juga rapi. Berarti kamu jadi ngekos di sini dong? Jadi dong. Hah? Sayang. Oh iya Pak RT. Ya. Kenalin ini tunangan saya namanya Marco. Oh, tunangannya. Marco. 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 Iya. Mana jalan aja sih? Bisa. Nah, emang Mas siapa? Siapa? Emang siapanya? Saya pacaran udah 5 tahun. Bentar lagi bakal melangkah ke jenjang yang berikutnya. Hah? Pacar? Bukannya saya pacarnya kakak? Hah? Saya nggak pernah ngomong kayak gitu Mas. Lah, kakak lupa. Tadi di depan kosan kan kakak sendiri yang nerima saya. Oh, waktu itu saya lagi sama temen dari bos saya. Makanya saya alasan bikin jalan sama pacar saya. Karena soalnya bos saya genit. Lah, bos genit. RT, waduh. Nanya gua, bodo amat. Oke, Bot. Ya. Mana? Muka kelam muka kayak begini. Cabut. Ya. Ada, saya pamit ya. Oh, iya. Mas Ana, makasih Ya. ya dianterin. Dijagain ya. Iya, Pak. Ayo. Hati-hati ya. Pajak gaji lu kan. Gagal lagi gua dapet cewek.